guys, this is Untouchable Mama. Thank you for watching our video. Thank you for being there for us. Please do not forget to share with your friends and press the notification button. Also follow us on Facebook, Untouchable Mama page. You can also see me on Untouchable Mama backup page. We are there for you. Thank you for being there. Thank you, one love. I appreciate each and every one. Bye. Iyore ne ovbi ọmọ zẹ. Ire mẹ nọ, iye ne ukoko mọ, aka ama na kọn nẹ vbe agbọn ẹwaẹn. Ama na kọn nẹ vbe agbọn Iyore ẹwaẹn. Iyore o, ivbi Ẹdo ne uzọmọ, wa bo owiẹ, wa bo avan, wa bo ota, wa bẹ ẹna ne Ẹduzọla nọkhua, kọmwa kọmwa, kako kako ne uwa rhirhi a ye. A deghẹ ima ya rhie evbare nẹ akpọnmwẹ Osa, akpọnmwẹ enikaro. Akpọnmwẹ Osanobua ne ọ ye otọ vbe ukhunmwu, akpọnmwẹ na gẹlele ọghe Osanobua, akpọnmwẹ enikaro. Akpọnmwẹ amẹ ne ima wan, akpọnmwẹ uvẹn ne ọ dekan ima, akpọnmwẹ amẹ ne ọ rrọọ yan ima, vbe kpọnmwẹ iso ne ima ghe ne obọ sẹ, ma na vbe kpọnmwẹ otọ ne ima viọ owẹ yi, na do kpọnmwẹ agalele ọghe Osanobua. Iyore kọ, mẹ nọ iye ne ukoko mọ. I uwẹ wẹ a gue ne ọ rhia egbe mu obọ rhia egbe. Emwa ya fẹ ni ghe mwẹ, wa bẹ ẹna ne Ẹduzọla nọkhua o. Wa kọ ẹtin ọmwa, ma ya ma. Iyore, mẹ ne iye ne ukoko mọ do gu ruẹ guan na. Vbene imẹ vbe sẹ kherhe, vbene I vbe ya wan vbe irri agbọn, I vbe diẹn ẹvbo ne ọ bun nẹ, ẹvbo ne ọ bun vbe diẹn mwẹ. Ima ya tota mwẹ, ima tota ọmwa zaka. Iyore o, I tie ẹvbo ni kere, iran wẹ okhuo egbẹbẹn. Mẹ tobọ imẹ ka rẹn nẹ ighẹ okhuo egbẹbẹn. I wẹ ne I nọ. Ọ sẹ orhuẹn nẹ vbe orhuẹn isẹn ne I nọ rẹn. Iran wa rẹn wẹ, mwẹ wẹ yeye, Iyore ne ovbi ọmọ zẹ iran tua sẹn fua. Ọ gha ọmwa, ẹ wẹ ye iyeke kọ vbe Ẹdo ne ima kere ni. Ẹgbe okhuo, ẹ i te mudia nuẹn. Rhunmwuda, ọmwa ni ne uwẹ ye iyeke kọ ni, ọ ye ne ima ya tie Osanobua, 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 Osanobua. Erriọ irẹn vbe tie Osanobua. Avbe ọbo ne uwẹ i mu ya gha vbe Ẹdo, oghian ne ọ rre ọvbọ nọ la rẹn. Avbe ọbo ne a rẹn vbe otọ ne Ẹdo ne ọ ma. Ẹ wẹ a ya ye iyeke kọ ra? De ọbo ne uwẹ ma rhovbiẹ vbe otọ ne Ẹdo yi? De pastor ne uwẹ ma rhovbiẹ yi? De avbe ekhan emwi ne otọ ne Ẹdo ma kan ne uwẹ ma rhovbiẹ yi? Ẹrọ, iran rhọkpa na mudia nuẹn. Ukhurhe ni ka ore iran wa. Rhunmwuda, eke ne uwẹ na dọlọ ẹvbo, mẹ ma rẹn ne uwẹ. Vbene imẹ ne iye ne ukoko mọ tae, rhie vbe tae. Ọ gha lọgha khuọkhuọ, ọ lọghọ ẹbete. Vbene ọ i wo erria ọtẹzi, rhunmwuda ne erria rrian eva. Ọmwa ne ọ mudia ne uwẹ ni, ne uwẹ ya khẹ iyeke ni, ne uwẹ na wẹ ebo dee. Iyore ne ovbi ọmọ zẹ. Ebo aro ẹ te rhulẹ. De emwa ne uwẹ mobọ ya khẹ iyeke vbe ẹvbo ne ima ke dee, ne uwẹ na wa mudu laka gbe otọ fẹẹrẹ. Uwẹ ebo dee. Mẹ ma rẹn di ye uwẹ rẹn do sọn ne obobọ ke wu. Ọ rre da erha, Ọ do iso ne obobọ ke ru, ẹ i te fi unu gie iran o. Nuẹn ka ru. U ma he kẹre. Ọmwa na ho ma vbe ughe, e video ye vbe ne odẹ yo rre ruẹ, de ẹre na nọ ma rẹn, ọ mu emwi ọkpa ne ghoko, ọ mu ye uhunmwu, ọ emwi ọkpa ne ọ fua rrọọ ne I ya ye uwa ẹro, ivie rọba ọkpa ne ghoko. Yo rre ẹvbo na, but ọ gie uwẹ de London beat kẹkan. Just London beat. Ivie rọba na kẹkan kpolo na ẹtin wẹ sẹ. Ẹbẹn ne uwẹ mu mwẹ na. Okhuo wa mu ya ru olokun. Okhuo wa mu ẹbẹn ya ru ọmila, a da vbe ẹbẹn, a ya tọn rẹn. Ira ne ọ yẹn kete, ẹ i ra ne na wọn ye ẹvbi na mu ye da ẹkẹn. Ẹo, ira ne ọ yẹn kete. Wa i mu ada ye obọ na, mu ẹbẹn ye obọ na. Okhuo, ọmwa na da vbe ẹbẹn rrọọ a ru ẹbọ, ẹ i rẹn, but okhuo i gbe ẹbẹn. Uwẹ kia na dọ irẹn vbe guan. Uwẹ kia na dọ, ẹn. Idunmwu na wa da vbe ẹbẹn mẹ kere, idiguẹn ẹmwẹ. Okhuo yobọ, okhuo i gbe ẹbẹn. U gha si iduẹn rrie yan, iran wẹ ẹkpẹti orinmwi. Iran ni kpọlọ ne ọ ra iran la wẹ iran ye egbe emwa rẹn, dọ size ọmwa ne ọ kpọlọ. Emwa ni wọn iran ye egbe emwa rẹn, ẹo, okhuo i gbe ẹbẹn. Ẹvbo ne imẹ ke dee. Iyore emwi okaro ma, ogieva ẹdẹ ma ma ẹwu kia. Avbe supporter wẹ. Emwa ne ọ tama wẹ ghe ebo dee. Oghe iran ta Iyore. Ma miẹn vbene ovbi Igbo wa ru oghian uwẹ ni. U na ya lẹ ye ẹgbo. Oghian wa vbe wu, u wa vbe ye vberriọ rre. Ne uwẹ ya rre ẹgbo de ogode ni, u ke a dọlọ owa ni yi. De, do rhuọn ọkpa ne ọ rre do tuọ. Ẹghẹ ne ovbi Igbo ya kiki wẹ ni, ọ ya kiki wẹ a tin ni. Uwẹ emwi ne ọ ru ẹre, u na kpa, ẹn, ma vbe uwẹ rẹn. Gha ye unu khua da zẹ emwi oya ruẹ. Avbe mẹ bi Iyore, nọkpa ne ọ ya gualọ Iyore vbe ẹgbo kinna ne ọ ye, ne u ye, iran ma yo. Ẹ okhi, ọ wẹ ne irẹn ba rhuan kua. De ukpọn ne ọ wa mwẹ lion skin ni, ukpọn ne ọ mwẹ ona, ọ gha talakpa ni, do ọ gie irẹn mu. Ọ na gele rhuan kua, ọ na mu ukpọn ne ọ yo iran talakpa. Ọ vbe sobọ nọkpa, ọ vbe rhuan kua, ọ vbe mu ukpọn ne oyin kpẹn. Ọ vbe sobọ nọkpa, ọ rhuan kua, ọ vbe mu oyin gui. Ọ na mu khian vbe otọ nian. Ọ i mu ohian, ọ ghi rhuan kua, ọ na wẹ ne irẹn mu iran talakpa. Irẹn wẹ egbe mu iran talakpa. A talakpa na wẹ ọkpẹ ne u ke ru. Ọ na lẹ ẹrurhu ẹn, ọ na ye ẹtin mu ẹrurhu talakpa, ọ ma i mu ẹn ke ẹrurhu ẹn gha rrie odukhunmwu. Ẹ evbavba na ghi fi ẹre unu, wẹ okhi, u ma miẹn ebe, u rhulẹ. Emwi ọkpa rrọọ ne ọ i te gbe okhi vbe owa. Sokpan okhian, Iyore, a kha ye eke ne uwẹ re. Ne uwa vbe ovbi Igbo ya rrọọ, u ma he mu egbe Igbo odẹ, ne uwẹ to do promote culture khian. Uwu orhu ọkpa nọ, ọ sẹtin tama wẹ ne u ghẹ mu egbe nẹ rrọọ. Rhunmwuda ẹmwẹ ne uwẹ ye unu kan vbe live video vbe ọghe ọtẹn mwẹ ẹdẹrriọ, eya giagia viọ rinmwian. Ẹmwẹ wẹ ti si ẹzọ ne ima vbe emwa rhọkpa. Rhunmwuda uwẹ rre do rria, uwẹ rre do lighi, uwẹ rre do si okuo ye social media. U ma rre do dọlọ yi. Ọmwa na, uwa ma ivbi Ẹdo ne uzọmọ. Ugba wẹ Iyore ni giagia ye emwa na. E video na unu odẹ, wa gha ru Iyore ne uwa rẹn de tọ da si Morocco totọ da wan yọn, wa gha ru ẹre. Iyore ga ne emwa. Ọ si kpalọ ma miẹn unu ya te emwi ne ọ ruẹ. Ẹ, ovbi Igbo gha khin vbe ikine egbe Iyore. Ọ na wẹ irẹn ẹdẹ ghi ye unu khuẹ, emwi oya iran rọre. Enikaro na viọ ne ovbi Igbo wotowoto. Ọ na ka viọ ivbi ẹre lẹ. Iyore, e fans ne uwẹ wa mwẹ, ọ ye gegege. Ena wẹ emwi la gha wẹ ne ọ mu eni mu evbare, ifian yan ẹgbẹ ọkpa asọn nọ mwẹ. Ena wẹ emwi la gha wẹ ne ọ mu eni vbe rre o, ifian yan ẹgbẹ ọkpa asọn nọ mwẹ o, Iyore ofian yan gbegbe. A ru zan wu zan khin, ọ gha la tama ọkhian okuta. Wa ya nọ rẹn ghi Iyore. Ọ wa ji igho ne uwa ya fẹ vbe social media. Wa ya ladian guan ye na ye na. Erha ọmwa ro khua ye guẹguan, iye ọmwa ro khua ye guẹguan. Ọ ma wẹ rẹ ne ikpuko na so dẹ mi. Ọ ma gie uwa guan. Ne do ye unu ka igho ne ọ rhie ne uwa. I do tama uwa dẹnẹ na. Emwa ya fẹ ne Iyore rhie igho na, rhunmwuda Iyore ma mwẹ office ọkpa ne ọ na winna. Right from day one, ne Iyore wẹ irẹn ya rhie amẹ vbe umwẹ ladian. Right from day one, ne Iyore ya fian foto na vbe wọ ọtẹn ima kpa. Ọ na wẹ irẹn ru ẹmwẹ picture na, ne irẹn fian. A wa gbe si afian ne orhu eva wẹ ne a gie ẹvbo rẹn, ẹ te na wẹ ẹse gha kpọnmwẹ. Ọmwa wẹ tama wẹ a fian picture na vbe ẹkpẹtin ughe. A na vbe tama ọmwa ne ọ yan rẹn, ọnii na wẹ, idia ni ye si die yi ima ya nọ yan. Ẹ ọghe orhu ọkpa. U na fian. Uwu wọ rhie ladian, wa ya rhie ladian rẹn. Ọ gha rrie okua. Ẹ, u na gu ẹkhọn kua. A rhie documentary ọghe do. Idia ni ye si gie history ẹre evba, go to UK, America, Canada, all over the world. Iyore, ẹ ghi khuo ladian nuẹn o. Uwẹ wẹ, ivbi Ẹdo ne uzọmọ eso vbe ọhunmwu ne ẹrọ vbọ nọ la rẹn. Ọ kpobọ na kpobọ na iran khin. Emwa ne ọ kha wẹ na gie Iyore ne odọ nẹ do tie ẹre. Ma Ẹdo, ma Ẹdo ya khẹ iyeke. Erha ima, ọre khara ne ọ gu ima ya. I kha do vba vbe gberra mwẹ nian ghọghọ, ra a gbe iye mwẹ nian ghọghọ, a mu ẹvbo ne imẹ ke rre. Ota do. Orhuọn ọkpa wa ya ru ene egbe vbe ẹgbẹe ẹvbo ebo ne I gha ghọghọ. Iyore, ikpọ Osanobua ma ya die ebe yi. Uwẹ ma rẹn ne ẹghẹ nuẹn kẹdẹrriọ a dee. Irẹn ẹko rinmwian ruẹ. Rhunmwuda vbene I ma ho ne I tie ẹbọ nuẹn. Iyore, u na wa mẹ vbe umwẹ, a mẹ vbe umwẹ. Ẹdẹ ne a bu agbọn, ẹdẹ ne a bu ẹzẹ, ẹdẹrriọ a ya mẹ ye umwẹ ladian. A rrie odigbe, a mẹ vbe umwẹ a lo. A rrie odẹ sẹlẹ, Cherubim and Seraphim, Oluba, Oluba. E church ya ne ọ ru ota agbọn, a mẹ vbe umwẹ a lo. Ẹdẹ ne a biẹ ọmọ, a mẹ gha dekan egbe, umwẹ dekan ni. Da mẹ ne a ya khọe. Ẹko iye ọmọ ọmọ kere a mẹ vbe umwẹ rre. De emwi ne ọ ru, vbe a ru na? U na ya khan wo. Kẹkẹ ghe la ma. Da ne uwẹ ya khẹ ye eke na. U gha ya gu iran hia vbene a gha mọ ọghẹdẹ. U gha ya gu iran hia vbene a gha mọ ọghẹdẹ. Ọkpẹmwẹ ne esu ku ọkpọn vbe igẹgẹ yi, ọ rhie ye da dọghọ owa. Ọmwa ne ọ rhirhi ghe ni ka ọna. Rhunmwuda idia ni ye ẹse igie ni, iye ima ya fẹ nọ. Nọ, idia ne okpokhuo ne ọ ye okhuo ne ẹtẹn nẹ do, iye ima ya fẹ nọ. Emọta ne ọ ka wẹ ke ọba, iye ne ukokọmọ, iye ima ya fẹ nọ. I ma bẹghe reason ne u ye, Iyore. A wẹ ne a ghẹ guẹ guan, gha gha mu ẹbọ gbe ọmwa ni, a i guẹ guan. Ya do tama uwa. Emwa ne a mu ẹbọ gbe vbe otọ nẹ do, rhunmwuda I vbe kpẹ ne evba agbọn. Vbene a ya gu iran guan rẹn. Vbe ẹghẹ ne ẹdẹdẹ, ọ ka ya si orhu nẹ, ọ na ka ya si oko nẹ. Ebi ghẹ do re, rhunmwuda erha ọvbọ ne ọ la rin, ẹ do ne ẹvbo ima ghi khin. Vbe iwan dee, ọ gha ka ya si oko nẹ, a na ye owẹ guọ ekẹn gie emwa ni, ọ na ka ya tie iran oghian ọba ni. Ọ lodẹ ugbo dee, ọnii ọmwa nẹ ne a mu aburo, ọnii ọmwa ne ọ rro. Ọ lodẹ ugbo dee, a zẹ odẹ ye obọ. Ọ gha tu ọmwa, a i khuẹn niẹn, a kan ikan ne ọ miẹn eke na do ru emwi ne ọ khẹke, ọ do koko ẹvbo, ọ do koko ẹvbo. A wẹ ne a la ọna gu irẹn ya rinmwian, a do ya ẹvbo otọ. A do si ẹre obọ la owa. U gha wẹ ne u yo ro. Ẹ tuẹ. A gha ru emwi vbe ẹvbo, rhunmwuda ovbi ediọn wa khin kakabọ. Ẹ nẹ ne Ẹdo na rran na, rran ro na. Idu ima vbe ẹghẹ ni vbe Ẹdo ma rran ro, uwu owa a ye rrọọ. A gha ru emwi vbe ẹvbo, a i la urho sẹ owa ne ọ ye. Ẹgbẹe ọre a ku etu yeye, iran to asẹn fua. Vbe ọ ku etu ẹgbẹe ọre yeye. Iwinna igho mu uwa ighe ẹse, rhunmwuda erha ọmwa nọ la rin. Emwa ya ni yẹrẹ rhie igho na fẹẹrẹ. Ke ne ọ lẹre o, ke ne ọ ma ta ladian o. A gha gua, ke abakpa, ke ẹguẹ, ke erha, ke iguẹ, ke obọ, obọ ya ẹkẹn. Wa gbe okhuo, a i da yi fi emu gbọnrẹn. A i da yi fi emu gbọnrẹn. Iyore, u ma wẹ ne a gbẹn lẹta rhie guẹ, u wẹ ne iran gbẹn lẹta rhie guẹ ne u rhie gie ebo. Ebo vbo? Ọmwa ya go vbe otọ nẹ do ni, uwu ọmwa ni ọ khẹ ye ke nuẹn. A market. Iyore, ya mwẹ wẹ ka kọn ne ọ rre ọvbọ nu. Ekhue mu uwa ne maybe Iyore. Ne I zẹ, ne ekẹn zẹ, ekẹn ne ọ vuọn trailer gbe zẹ vbe ladian vbe ẹre. Iyore, a i ghi miẹn agan. That is the last thing ne iran tie ọmwa vbe ẹdagbọn mwẹ. I i sẹtin tie ọmwa agan. Iyore, a i ghi miẹn ọmwa ne ọ ma biẹ, a i ghi miẹn agan. Igho ne uwẹ wa ya dẹlẹ ivie rọba na. Ọmwa ne uwẹ guẹ, ọ kia ka ti yọ wẹ uhunmwu. Ọ ma suẹn si koko. Vbene u ma na ghi miẹn ovbi Igbo na, ovbi Igbo khọn wi ua. Rhunmwuda, ẹ i re egbe ni ka sẹ igunma vbe owa ẹre. Vbene ikpẹsi sẹ igunma vbe ugbo. A i ya ma ni ikhuo ni rre emidian, uhunmwu ne erha ọvbọ nọ la yin, uhunmwu ma ma gba ne iran. Iyore, imẹ ne I ye ne ukoko ọmọ do tama wẹ vbe ẹdẹnẹrẹ na. Ibiẹka ghi rre otọ nẹ do, ediọnmwa ghi rrọọ, ededọ ghi rrọọ, igbama ghi rrọọ, okhuo aranmwa ghi rrọọ, ne ọ ma rẹn gha mu ẹbọ gbuẹ yeye. U gha ye emwi gie iran, I lọghe iran, emwi lọghe a gha lo. Ma ya ni ghi rre media na, ne ọ rẹn ne wẹ ghe vbene emwi ya ye, u na ye igho ne iran. Wa miẹn ẹvbo ni lo ẹre vbe ẹdẹrriọ. Eso kpa nẹ vbe ọ wẹ eso rhie amẹ nẹ. Ke edede ke ediọnmwa, u rhulẹ, a ke gualọ ighele ne ọ bu esi ye ua. U ma miẹn ne ọ ta ẹmwata ma wẹ Iyore. Eso gha tie wẹ, iran ho na rẹn voice iran, iran i ku ukpọn ye unu. Eso gha tie wẹ, iran i do tie wẹ. Vbene iran ya na wa rẹn, iran ma ghi na egbe iran ta, igho ọrẹrẹ na ne uwa ni mu ne Iyore vbe ọ ya ru. Iyore ghe ukpọn ni ka ne u khian o. Ẹ i ghe ukpọn rre imẹ wẹ khian. Ẹ i ra ne ọ yan egbe bi mẹ ọre, ẹ i ghe ukpọn iye imẹ ne ọ yan egbe bi mẹ mwẹ wẹ khian. Ẹ Progressive Union, ẹ ọ ni akpọn ne u khian. Ẹ club, avbe ike wẹ a ne ima ya ke Ẹdo. Ẹ uwẹ ya do ẹki Iyore. Avbe members wẹ ma tama wẹ. Ọyọyọ, wa gha ru Iyore vbe video ne ọ nodẹ. Ẹ na wẹ o, nodẹ wẹ o, ye ne ukoko mu ma rẹn. Wa ghẹ re. Ọ ghi wọn nẹ, etọ i ẹhẹn, ma emwi nọ, ọ na do wa odọn. Ọ si ẹre ne emwi na gbe egbe. Uwẹ emwi rhọkpa wẹ ghe wẹ du, uwa miẹn emwi ru ẹre. U khanka, uwẹ ẹvbo ebo ye, uwẹ Nigeria ye. Ke ka ya sẹ udo, Ọba mwa yan otọ ẹre, Aiguọba ta ẹre kpẹn o, Aiguosa sinmwi ọdiọn. U gha re egbe ọkpọ ni, ọjọjọ, eya gha re okpe ni. Ọ wẹ wa to mwẹ. Igho ne uwẹ wa ya dẹlẹ ivie rọba na nonsense na. Wẹ mimiẹn o. Ya de a London bid. De a ne wọwọ kẹkan. I swear. U sẹtin, u miẹn igho ya de a ne wọwọ kẹkan. Iyore, wẹ ya sẹ owo. Ọsavbokhaemwẹ, ehan ni re nọ, do okhuo gbẹbẹ vbe Ẹdo. Rhunmwuda ne a ya bi imẹ ra, otọ ke si kpe iye ra na, okhuo ma gbẹbẹ vbe Ẹdo. Idia ni ye Esigie. Ọ ma gbẹbẹ vbe Ẹdo. U ma emwi ne ọ ya ye okhuo. U na rhie ukusẹ mwẹ obọ, na mu ẹbẹn mwẹ obọ. Emwi ughẹ Idia ni ye Esigie ya khọn okhuo. Rhunmwuda mẹ i do a te ya vbe media, ne u miẹn ya lo odẹ. Ẹ i viẹ ye Idia ni ye Esigie ya ye okhuo. I tie ẹbọ nuẹn. Ẹo, ibude, I ya rre ibude. Emwa hia ne ọ guẹ rri igho Idia ni ye Esigie. Ọ lọgha khuọkhuọ, ọ lọgha ẹbete. Ya fi akhuẹ. Ọkhọe ni a kpa vbe meeting ne u ye, amẹ vbe umwẹ ne u rhie ladian, vbene na wẹ Osanobua. U ma vbene Osanobua ye emwi ni re vbe otọ ẹzẹ. U ma mu ẹguabọ ọkpa rẹn, ne a miẹn ghẹ u ya lele unu ọmwa. U ma mu church ọkpa rẹn, ne a miẹn u ya lele unu iran. Iyore tie Bible. Okulugbe dance wa kule ya kugbe. Wa gha ru Iyore. Ọ ye vbene odẹ ruẹ, ma rẹn, ọ ye vbene odẹ ruẹ. Wẹ wa sẹ emwa ya ni wa, emwa ya ni gu wẹ guan na. Ibuda ye. Igho na ne uwẹ wa, ọmwa ne ọ wa ru avbe ivie na ya guẹ. I sẹtin tie ẹbọ nẹ, because ighẹ ọ khuan. Ọ na gele miẹn obọ a kie account yọ vbe uhunmwu. U ma rẹn te ku igho kugbe ne u rinmwian ivbi agbọn ne iran donate nuẹn, ne u ya gualọ ovbi ọkhọn kpaduda, u fi obọ ya khara, ọ na rhie emwi ne ọ ba ladian. Ne u ya gualọ ovbi ọkhọn ọkpa, ne u rhie ku ruẹ, ne ọ rhie ọghẹe ba ẹre, a miẹn 6 million, ẹ na ta lẹre. Ne u gualọ de Abuja ghu rrie o, de Ẹdo vba nọ o, de Cameroon nọ o, e Cotonou nọ o, e Port Harcourt nọ o, ne u ya gualọ ọmwa ne ọ guẹ ruẹ. Rhunmwuda wẹ a wa do ọna kua kẹkan emwi ne ọ gbae. Wa i vbe do ẹfo ne yan, u vbe kie ukpọn na ya, u vbe viọ ye ekọn na ne u rọre yi vbe adẹ ẹkpo viọ ye, odetu rrọọ lele odukhunmwu ma rẹn. Igho ne iran wa mu emwi na ya guẹ, ghe emwi ne ọ gbẹn, ọ wẹ God of Iyore. Pua. Ọ gbẹn ye eba na ne ọ mu ye evba ni. Igho ne uwẹ wa ya ru avbe emwi na ya ne uwẹ wa mu ye egbe kẹn na, Iyore, u gha si ẹe koko, ọ suẹ ya ye owa. Ọ gberra ukpogi sẹ ne ede, ukpogi 100 ne ede tẹn mwẹ na ma ruẹ. U gha sẹ owa lẹre, A miẹn nọ o, a ghi miẹn nọ o, na vba re, a ghi miẹn nọ o. Ẹ te uwẹ fe na. Mẹ ma miẹn ivie ne ivie ọkpa vbe obọ wẹ dẹ. Ivie rre ivie ọghe obọ kẹkan. Ọ rhie 150,000 nọ. Ne vbe kọkọ ne gie. Ọmwa ne ọ ta ẹmwata ma wẹ oghian wẹ. Iran i wẹ ne iran ba mwa oghe. A ma ghe ta sin wẹ yin wu rre. How can a human being, uwa kun ivie rre ọba, uwa kun ẹn ye egbe vbe owa. E depression na ma, yo rre gualọ camp. Ọ e France ne ọ vba o, ovbi Igbo akpa, okhuo. Ovbi Igbo ma mu igho ye ọhunmwu ne uwẹ ya tae. Ovbi Igbo ma ma rre ruẹ. But ẹdẹ ne u ku picture ọkpa ladian, wẹ ovbi Igbo ma rre ruẹ ni. Ọ gha re camp ne ọ vbe France vba, ya gualọ. Ọkọ ne ọ gha kpe 23 years wẹ mu la owa vbene u ye na. Ọ kpe 40 years. Wa go wrong ọmwẹ eke ne ọ na dia ruẹ yore. A wa ghi dọviẹn ye owa, ọviẹn na de kita. Wẹ de beji ne ọ rre owa. Ọmwa rhọkpa de beji la owa duro. Ẹo, ẹ sunu. Ọmwa rhọkpa de beji ọ ye a rre owa duro. Sokpan ma kha uwu social. Vbene uwẹ na mwẹ ebe nẹ, u ye ya ru ughọ ọkpa vbe uwu social, eke ne avbe emwa ya fẹ ye emwa ne ẹki gbe yi. I ma sẹ ọ sunu vberriọ. Ọ gha wa ne ediọn mwa gele wu so a nọ rhie rent ye evba. Rhie rent ye evba mọ. Rhie ebe ruẹ, passport wẹ ma mwẹ. Ọ gha re passport ne 10 years a fo ban. Ya winna. Ọ gha winna 4 hours kẹkan nọ. Ya winna. Yore ya winna. Ne u gualọ okpia ọkpa. Wa i gha winna nẹ, u rhie oka ye obọ. Ne ọ miẹn eke na banna wẹ, ukpọn ne uwa re yọ na khian. Vbene a khuẹnmwi. De ọmwa ne ọ khẹ ye eke ne uwẹ re? Asan ne enikaro a ya gbe uwẹ, ọ ya gbe ọmwa ne ọ khẹ ye eke nuẹn na. Ọkhọe ne ọ gha kpe, ọkhọe ne ọ gha khuẹ. Rhunmwuda enikaro ma gie na. Ima tu ye enikaro mu, ma mu ẹgbe otọ. Ne I ya wan sẹ yan na, ivie ne ọ lẹga ru na, ọmwa ne I miẹn vbe urhu ẹre vbe otọ nẹ do. Ọe, iran ni rre uwu owa nọkhua, kẹkẹ vbe iyeye, kẹkẹ okhuo ọkpa ni rẹn. Ghe erha ima ye ivie na vbe otọ nẹ do. I ma miẹn vbe urhu okhuo ọvbehe. Emwi ne a wa gua vbe otọ nẹ do ya fẹ, Iyore, ẹ gi ikhuo ladian nuẹn. Iyore ọkpa do gbe ẹbẹ vbe otọ nẹ do. Uwẹ vbe ebo ye. Uwẹ orhuọn ọkpa sẹtin tama wẹ. A wẹ passport ọmwa da yi vbe a die ẹvbo ebo. Ọmwa ne ọ wẹ irẹn mudia nuẹn ni, ọ okpia nọ, okhuo nọ, e pastor nọ, ọbo nọ, ọnrẹn nọ. Sokpan ma kha, emwi ne uwẹ ne Iyore ne ovbi ọmọ zẹ ru na. Emwi ne ọ khẹke nọ vbe ẹvbo ima. Ọ gha emwi ne ọ khẹke nọ vbe ẹvbo ima. A wẹ emwa ni ya ni mudia nọ ni, a wẹ iran ma ye ke a ma. Ẹo, ẹ emwi ne ọ khẹke. Iyore. Ọ gha lọghọ iwẹ, ọ lọghọ utẹzin. Ọ gha lọghọ akhuẹkhuẹ, ọ lọghọ ẹbete. I tie ẹbọ ne uwa. A rẹn vbe a si izidogun. Wẹ ọkpa, emwa ne uwẹ le erhunmwu na ni get aro gban ne iran. Okhuo na wa fi obọ wa ye ẹgẹn, ọ na wa rhie emwi ne ọ ba ladian. Ẹdẹ a gbe wẹ ye do le erhunmwu ne ọmwa ọ miẹn wẹ. Avbe emwi ne uwẹ ya ne iran ra? Wẹ le erhunmwu ne egbe uwẹ fo nian. Ovbi Igbo na wa mu, ọ na wa gbe azọnto, ọ na wa gbe awọlọkọ. Wẹ i ke do lẹ, mẹ ma yayi wẹ ye miẹn ekpede vbe ẹgun wẹ dẹ. Asọn avan Igbo a ye iwinna. Ọni ma sẹ ne uwa wan ne egbe nika, ukhurhe nika ọ la vbe owa. Because de te ovbi Igbo ya, ọ ye a fi wẹ emwi, ọ ye a wẹ viọn to. Uwẹ ghẹ kpa. Da, ovbi Igbo miẹn vbe egbe woto woto. Ọ ma gie ẹta ladian. Wẹ ọkpa emwi hia na wa vbe otọ ne do, u na suẹn a gbe ẹbẹn. Wẹ ọkpa, emwi ne ivbi enikaro ya ye ugie vbe Ẹdo ikpia, u na suẹn a kun ẹn ye urhu, u kanka wẹ ivbi erhọba nọ. Wẹ ọkpa na do a yi ighe la ma wan mẹ. Iran wẹ gie iran gu wẹ guan. Rhunmwuda, eya rhie oko dẹ nẹ vbe obọ ruẹ. Wẹ kẹ ne ukhurhe nika na la wa ya wa. Ọmwa ne u ma rhie igho na, u yo ọmwa mu ọmwa do ba aro ghe gu rhie igho nẹ. Evba ne iran na do tama wẹ wẹẹ, vbene ọmwa vbe imẹ ye, mẹ ma do wẹ exist. Rhunmwuda ọfuẹfua vbe asọkpa, uwẹ emwa ya ni ye unu za wẹ ne ọ wu ya gha evbare. Iran ma rẹn wẹ, a rhie evbare oghian ọba. Oghian ọba fu ẹdẹ, oghian ọzọlua bu bẹtu. Oghian ọba, ẹ fu ẹdẹ, oghian ọzọla, ẹ bu bẹtu. A wa wa. U gha gbe ọvbokhan dia, u rhie ma rẹn ne wẹ ta gbe irẹn kueku. Enu uwẹ ye na, a ma gbe ẹkueku Iyore, ne ovbi ọmọ zẹ ni dun laka. Emwi ne u ru na ma gba. Ọmwa ne ọ mudia nuẹn ni, ne ọ tama wẹ wẹ ebo dia ẹzẹ ye iran re, igho wẹ ọ wa re. Igho wẹ ọre. Ọ ma gu ẹzi uma mwa agbọn. Vbene u mwẹ a sẹ, a ma miẹn ne ọ wẹ ne u change country. Rhọkpa rhọkpa ma wa wẹ iran ma deke ne u vbiẹ. Wẹ miẹn ọmwa wẹ to mwẹ. Wa gha ru Iyore, wa gha ru ọre, ọ ye vbene odọ ruẹ, wa ya settle down, wa gha ru ne ọ ru nodẹ. Ọ si dọn vbene a ghi vbe Yoruba ni si Morocco Karakuta. Vbene a ghi iran wẹ gogoro ghi iran nu gbe. Wa ya mu ọdiọnmwẹ, iye ne ukoko ọmọ. Avbe blogger wa muẹn, wa muẹn ne uwa sẹ ọre. Ọ ke da mwẹ ne uwa, u ma ma gba ne uwa. Uhunmwu ne erha ọvbọ ne u la rin. U ma gha gba ni ikhuo. Ena i sunu. Ne ọ mu igho, ne ọ rhie igho ne ọ gie guan. Ne ọ mu page ne ọ gie guan. Anybody ni Iyore ghi fian evbare na ne ọ gie iran guan, ne iran vẹ ọnisan. Ọmwa ne ọ ma yi, ne Iyore ma rhie ikọbọ ma rhie egbinna na, ne Iyore ma dẹ gu uwu salt and water prayer, ne Iyore ba aro ghe. Ẹghẹ ne emwi na na sunu, orhuọn ọkpa na do tie mwẹ. Ọ wẹ irẹn na wa tie brother ọkpa. Rẹn na wẹ ẹghẹ ne ọ sunu, ọ wẹ ọ wẹ vbe obọ uko ni ye. Irẹn gu ọmwa vbe obọ vbọ, ọ gha rẹn ọkpa nẹ na nọ ota. Etu ma gba ni ikhuo. Ni rre media. Iyore. Wa rẹn ghe ebe iyokhuo gia gbalotọ. Because I ma rre do tie ẹbọ na. Wa rẹn ebe iyokhuo gia gbalotọ. Rhunmwuda ọ da mwẹ. Igbo. Ẹdo iran na do a wa briba. Iran na do a wa briba. Iran i mu machine ye izabọ, iran a wa briba khian. Ẹdo gha re ẹvbo ebo Igbo. Ivbi Ghana. Ẹdo gha re ẹvbo ebo Ghana. I mianmian, ma ke do ga wẹ, Ghana must go. Ọ yi ma miẹn kpe Ghana must go ẹdẹnẹrẹ na. Wo, ẹvbo ima a muan rẹn, a da ne ẹvbo ima. Ugbo rhirhi, ẹvbo ima khin. A rhie TikTok ne uwa ghe vbene Igbo zazin Iyore. Ọ mu ivbi Ẹdo. Uhunmwu ne ẹrọ ọvbọ nọ la rin. Wa ya do ẹki la lobọ nẹ. Ọ rhie igho ne uwa ya nẹ vbe baby. Wa wẹ Iyore ma emwi nọ, isa wẹ isa gha. Oto. Ọ wẹ imiẹtẹn mwẹ te vbe rhuan na ne irẹn vbe rhie nẹ vbọ. Uwa ma gie uwa rhọkpa ladian guan. Uwa ma gie uwa rhọkpa si agbada vbe unu guan. U ma gba ni ivbi Ẹdo. Uhunmwu ne ẹrọ ọvbọ nọ la rin. Ẹmwẹ Iyore ne ovbi ọmọ zẹ na, ọ ma sẹ. Ne a wẹ do wa bu rre, ne a gualọ ighele ne ọ bu esi yọ avbe egbe Iyore. Ukpọn enikaro ne uwa khian, wa gue o, ma fi unu gie uwa rhọkpa. Wa i ladian ne uwa do te vbene uwa wẹẹ, rhunmwuda ọ lọghọ ẹbete. Wa i rherhe ladian, wa do te vbene uwa ru ukpọn enikaro. Ukpọn Ẹdo ya wa khian. Ẹdo ya Iyore ne ovbi ọmọ zẹ ya rhie igho. Mẹ ma vbene uwẹ a ya wọ na rẹn. True to God. I ma vbene uwẹ a ya due na rẹn. Vbe ẹdagbọn wẹ. Ọ ke balọ mwẹ. Ọ ma gbe mwẹ. Rhunmwuda eke ne u yo rre egbe. Iran ni bu ni ye tie nene emwi Iyore iran. Ni bu vbe aro nẹ, ne oghian wu ni egbe ọ khian, ẹ i te iran ru ẹmwẹ ruẹ. Ọ te khẹke ne iran tie ruẹ vbe ẹkhokho, vbene u wu ladian na, ne u ye emwi ọvbehe ladian. Ọ wẹ irẹn na do mina miẹn, ma ọmwa ne ọ wẹ irẹn mina miẹn Iyore. Da, a te na. Iran ya wa wan ghe wẹ, u ghe te ẹvbo ya kọn. A ma kọn. Owa ne u rhirhi la yo rre. Mẹ ne I ye ne ukoko ma do tama ruẹ, ẹtin ẹtin ọ de ye owa ni. Rhunmwuda, ọ ma khẹke ne a i gha tu uwẹ, a gha tua tua sẹn fua. Unu ya ya tae, ya ru emwi ne ọ khẹke, obọ na gbe ovbi ọmwa si ẹkẹ gbe. Ẹ i tama wẹ kugbe kẹghẹ, u na wẹ egbe do wọ vbe, u na wẹ egbe do wọ vbe. Uwẹ ọmwa rhọkpa i te tama wẹ. Ọmwa ne erha ma rẹn evbaro, ne iyuẹ ma rẹn evbaro, ne erha imẹ ma rẹn evbaro, ne iyiyi mwẹ ma rẹn evbaro. Ọ na khian ne u mina miẹn ẹgbẹe ẹvbo ebo. U ma mina miẹn iye ovbi Igbo. Ovbi Igbo rhie mu do vbene a ghe udian. U ma mina miẹn Amadiọn ra? Vbene uwẹ tie, vbene uwẹ mina sẹ, mẹ te wẹ uwẹ ghi mu obọ mwẹ. U ma miẹn ọmwa ne ọ tama wẹ. Vbene uwẹ miẹn avbe edede ni ya sẹ vbene uwẹ khare. E, wẹ i wa fian, wa ka. Wẹ na fi obọ ye ẹgun wẹ, wẹ na rhie emwi ne ọ ba ladian. I ma guẹ gui, emwa ni lele wẹ, iran i ka ghe vbe, ma miẹn Pastor Suleman. Emwa lele ọmwẹ private jet. De ivbi ẹre ne ọ ye ẹkpẹdẹ ẹre biẹ ma ẹse unu nọ yin. Pastor Chris. Avbe ebo, ọbo ne ọ ba ma kan, avbe Celestial, vbene a vbe jala yi. Iran gha worship eni wẹ ọma. Wẹ ma gbe odunu wẹ, vbene a na dọ ọviẹn ye owa, ọviẹn na de kita. U ma gbe odunu wẹ fo. U ye Nigeria na mu alimo yan ru. U kevbe akpa, u na ya tọn ghẹ ẹdẹ khin. No be ojuju be that. Jọre emwa rhọkpa ma like wẹ zẹ ye iran re. Emwa ne ọ wẹ iran wẹ ẹmwẹ wẹ ọghe iran ta. Iran wẹ ne iran ghe vbene emwi ya sunu da wẹ. Vbe ovbi Igbo khuẹ fua nẹ, ne ọ i te de ticket uwu member wẹ ya fẹfẹfẹ, ke ne u yi igho na ke ya, ne ọ do gualọ wẹ. E France ne ọ rre owa mwa na, de France vbe iyoko owa mwa na. Ọ gha re Germany iran ke dee, de France. Ọ gha re Belgium iran ke dee, iran mu yan egbe. Ọ gha re Holland iran ke dee, iran mu yan egbe. Iya. A ma miẹn ne ọ i do gualọ wẹ. Okhian ọkpa. Ẹdẹ ne okhuo ọkpa gha gue ọkpọn, iran na gue a viẹ, nene ivie rre ọba ne ọ ku khian. Mẹ te wẹ ovbi ẹvbo ima nọ, ọ i tan aro mu. Ẹvbo ne Nigeria vbe ma sẹ ọnii vbe kere. Na wẹ yi. Ẹo, Iyore na ẹmwẹ ọse. Wa ghẹ, wa gia ghe vba ghe. Wa ghe vba ghe. U ye vbe miẹn ọmwa ne ọ tie ruẹ, wa ranti, wa buga. A i tie ọmwa na tie ẹbọ na nẹ vbe Ẹdo. Ma ni ivbi Ẹdo ne ọ rẹn lele Ẹdo na. Ẹguẹ vbe ọse. Odẹ ne ọ la vbe odugbo, a i la ẹe. A gha ru emwi vbe ẹvbo, a i tie ẹre. A bẹghe ẹre fia rua. Ọ siẹ ne ọ na rherhe ru emwi ne ọ khẹke, ne ọ miẹn eke na gu usun, rhunmwuda ọ ro. Wẹ wa believe emwi hia ne uwẹ wa ru, you are right. Iyore, u ma right mọ. Asuabi ẹre nọ. Rherhe ru iran fi werriẹ. Rhunmwuda mẹ a rọ a miẹn eke ne u ke ye obọ sila. Ezuzu wẹ ọ wẹ irẹn gbe ọvbokhan rẹn mu ọvbokhan rẹn gie ye uhunmwu ne erha vbe iye ẹre. Irẹn gbe ọvbokhan rẹn mu ọvbokhan rẹn gie ye uhunmwu ne erha vbe iye gie ẹre uwẹ ye na. Igho rẹ ne ọ khuan, ebẹd ne u gha vbiẹ, ọ ye na ghe rag na ya katọn. I vbe wẹ ọ die ovbi ẹghẹ ni, I wẹ gele bẹd ni, I na wa gha ru Iyore, Iyore viẹ. Wa gha ru Iyore, Iyore rre temptation, a ma miẹn ne ọ ya mwẹ yi. Okiekie rhovbo. Enikaro arrest uwẹ ni, ọ wẹ na mu ugha ni ladian. Vbe a tie enikaro, vbe a ye enikaro kha, de emwi nọ enikaro. Uwa na wa gbinna, uhunmwu ne erha ọvbọ nọ la ẹre. Ne ọ ma gbe uwa, wa gbe ne ku uwa khian, wa khuẹ khian. Wa sẹ emwi ne a guan yi, wa ya do miẹn avbe ọvbehe. Wa re ẹko. Nene ọ ma rhie iyẹn ya kpe ikpọ ẹre. Elọ ọkpa rre Nigeria, a wẹ ọmwa ne ọ wẹ ọmwa emwi a mu. A i mu ọmwa ghi su ọmwa. Nigeria ni ọ na sunu. Ọmwa ne ọ ru emwi u ma na miẹn mu, u na ya mu erha ẹe, iran wẹ erha ẹe ma gualọ, ọmwa ni ma gualọ. Erriọ ẹbọ a khan gbe, erriọ enikaro a khan winna. Vbe ẹko uwa ni Iyore rhie igho na ke ya, ne ọ ma gie guan. Wa bun. Ke ne ọ mu page na, ke ne ọ rhie igho na, ke ne ọ gu ẹzin ro, ke ne iran gba ne irẹn, ke ne ọ kọlọ ẹre vbe ẹkhokho. Ye egbe o, ye egbe o, Iyore. Ẹsuọ khẹrẹ gia wẹ ye, ye egbe. Ye egbe o, Iyore ne ovbi ọmọ zẹ. Ẹsuọ khẹrẹ gia wẹ ye egbe. A wa guan, uwẹ ne iran talọ wa. Wẹ iran talọ ne iran rẹn wẹ, ẹdẹ agbọn vbe mu ọvbehe ladian. Ivbi ne ọ wẹ iran ivbi God of Iyore wa ya gbe ghagha. Wa ya gha ẹre kherhe kherhe, ọyọyọ, ọyọyọ, ọyọyọ. Wa jere Iyore, a gha gbe ugbo wa yo, a gha gbe ogo wa yo. A gha gbe ugbo wa yo, a gbe ogo wa yo. Ọmwa ne ọ ka, ne a kan, ne ọ la ẹvbo ebo ne ọ ma yo, wa gbọn ye. Wẹ ne ọ tobọ ra dọlegbe yi ne ọ i kharria vbe. A da rria vbe ne ọ ye vbe ikhẹ ni. Koko dọlọ so ye vbe nọ. Ẹbọ ya na wa koko ladian vbe ẹdẹrriọ. Ẹbe ka rrọọ. Ẹbe Igbo rrọọ, Ayelala ẹbe Ẹdo, Asigidi ẹbe Ẹdo. Ẹbọ ya fẹ na wa koko ladian vbe ẹghẹ ni gegege. Ẹbe Itsekiri rrọọ, ẹbe Isoko rrọọ, ẹbe Urhobo rrọọ. De ẹbọ ne ima mwẹ vbe Ẹdo? Oghidian ne ọ yan asọn, wegbe ne ọ yin vbe ato. Ọ sẹ ọkpika ne ẹsẹ ghẹghẹ. Iye ne ọ ma ne okpoti zẹ, ọnii ọkpa ẹbọ ne ima mwẹ vbe Ẹdo. The rest ẹbọ, ma vbe mwẹ ogun asọn. Olokun, ẹbọ mẹ nọ. Chango, ẹbọ Yoruba nọ. Ogu, ẹbọ Yoruba vbe nọ o. Ọrọnmila, ẹbọ mẹ nọ, vbene Olokun vbe ye. Ẹbọ ya ne I wa suẹn eni na, Ayelala, ẹbọ do, ekenegbe a ke wọ wẹ Iyore. Avbe ọnrẹn ne Ọba ma kan ikpa ẹre ne uwa. Eso vbọ, iran ma gie ẹre di ima ye mwẹ okioya. Wa gia mu okọ nọkhua khẹdẹ na ru ẹdin. Ẹghẹ ne I na wan dee, late memory ọgbọnmwa. Egbe ma na wu ma kpa, abi okpia I gha nọ ma rẹn ne irẹn do to ghe. Ọgbọnmwa na rhie obọ yọ, ọ na lele erhunmwu ne egbe na ra rẹn. Wẹ i wa miẹn owu ga mwẹ eso yan. E pastor wẹ te irẹn lele erhunmwu ne mẹ ba, ọ wa rhie unu viọ unu, ọ wa yẹnyẹn, ọ wa yẹnyẹn wẹ te irẹn ilẹ Osanobua. Wa wa ghe ọba eso vbe ugie. Avbe ọnrẹn eso, unu erha ọvbọ nọ la rin. Iran rre ugie o, iran i wa zẹ gheghe, iran i wa zẹ gbegbegbe, iran i wa ghe okhuo ne ọ wa set, carry for front, carry for back. Iran i gha rrie orhu nẹ, iran i gha rrie orhu nẹ, iran a zẹkpẹ, iran i ẹko guọ sikẹ ọre. Ovbi irẹn ne ovbi irẹn. Ya wẹ ne miẹn mwẹ wu owa. Vbe ọ ya sẹ? Ẹghẹ rere ra mwẹ. A gha du ugie, ugie Olokun. Emwi na rrọọ wẹ egbe owo ne u rere sẹ evba. Ne ọ miẹn eke na ta, urriọke tie wẹ, ọ na bọ nuẹn, ọ ko ta kherhe kherhe eva rẹn. Ẹghẹ ne a i ye na iran wẹ wa wẹ ne ọ miẹn mwẹ wu owa. E pastor a wa miẹn okhuo ne ọ yọ ẹre. When I finish the service, see me inside my office. Kene pastor na office. Ẹghẹ ne I na wan dee, I tala wẹ ọkpa na tie gabadi gabadi, e pastor yọ. E long sleeve ne e pastor a yọ, ọ short, ne ọ ya ọre, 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 ọ do winna, ne ọ ya winna iwinna Osa khian. But ẹghẹ ne a i ye na, e computer, e laptop, iPad, e pastor ghi ya tie Bible. Vbọ sẹ ne Iyore ka na miẹn ọmwa fo? Egbe ọ miẹn fo, ọ kpẹ kankan. Ẹmwẹ wẹ a ye na gha mu rhukpa ne ọ la ga ẹre, ọ ko la ọ ghi gia ẹre. Uvbi a ẹdẹdẹ yi ga ẹre, ọ gia ẹre usin amẹ kua. A mu rhukpa la ọ to pe ẹ gia ẹre. Wa gia ziengbe, wa gi ma sit down look. De ne ọ i free vbọ yi? Wẹ a wa ghe ọghe ugamwẹ eso, Osa, ọ wa rhie owẹ ye okhuo, ototọ ẹre, ọ wa rhie unu ye unu, ọ wa rẹn, I screenshot eto eso dẹrriọ. Ivbi emeba tie Rydon sa, ọ i kpẹ, ivbi emeba i do a ghe. Iran wẹ a ma miẹn. Be that, iran wẹ Osa nọ a gie iran gu ẹre guan. Erriọ vbe miẹn na vbe avbe ọnrẹn eso ne erha ọvbọ nọ la rẹn, avbe ọba eso. Uwẹ bu vba ni, ọ wa ka ghe okhuo na iran rhie ẹre, iran mu emwi ya rhie ye ima obọ. Vbọ sẹ ne Iyore ghi na te miẹn uwa fo? Ne ọ ma miẹn eke na yo, uwẹ bu vba wa gha gie ẹmwẹ ọba rre Ẹdo ne ọ wa gha rinmwian. Ẹ wẹ ne ọ gie ẹmwẹ ẹn, zẹkpẹ do miẹn vbe owa. Ọ rhie emwi fi emwi. Wa gi ima lu ẹwaẹn ekhue mu ima. Ekhue mu ima ya. A i Iyore. Isọnkhọ. A i Iyore. Isekita nọ wia. A i Iyore a ye wọn. Wa ghi Iyore ọ da ayọn vbe emwi ne ọ ru nodẹ, wa gha wọ ẹre. Ne ọ gbagba ne ọ rhan rhan. Iyore a gbe okhuo ya gbe. Eghagha. Yagbe. Yagbe ghagha. Ọlọkua kha gbe ọvbokhan, ọ yi igho giẹ, ẹmwẹ wẹ khin. Rhunmwuda wẹ u rhie obọ ye otọ nẹ do ẹkun rre. Egbe ne ẹdẹ zẹ ye na, egbe ne ẹdẹ wa ye sẹ na, a gualọ odun la ka a miẹn. Wa miẹn ivbi igbinna ediọn ne ọ do mu eya ru eghe ne ọ khọ. Abi wa miẹn ivbi Captain Osa, emwi ne ọ ye wewu, ne ọ do mu eya khọ ru eghe ne ọ khọ. A na miẹn ivbi ovbi ogue, ọ ye egbe iran ye unu ẹvbo wẹ bu. Ivbi ovbi ogue, ivbi ọviẹn ọmwa. Ọmwa ne ko vuọn erriọ ẹvbo ebo. Ọ te kẹkẹ ne ima rhie erha ima vbe iye ima lẹre. Ọmwa ne ko vuọn erriọ ẹvbo ebo. Wa ya sin igbe a gia. Vbe uwa i do ru? Ugbe tomatoes ne erha uwa vbe iye uwa mu ye emwa na, uwa do kọlọ. Wa ya sin. Emwa ni bun vbọ ni responsible, e ya gbe igbe a gia na, e ya na la owa. E ya na miẹn destiny husband. Ne ghi biẹ vbe ọ na miẹn gba khian ne ọ ma. Iran gba mu ukpọn uwa rẹn vbe ẹvbo ebo. Ne ọ ye biẹ vbọ, ọ na miẹn okpia ne ọ ma. Iran gba dugie ọmwẹ ẹdẹnẹ na. Eba ye mu, eba ye mu ekia ba bu wẹ vbe uko ni. Eno wẹ wẹ Ghana ti sẹ. Ma wa da vbe ekia ni. 14 years ago, na kan, na kan na. Because you are pushing the women to the wall. Wa si ikhuo vẹ yọ rre. Emwi na ma kan ikpia. Ọ ma kan ikpia vbe Ẹdo. Ọ ma kan ikpia. Ọ kẹkẹ ne ima gbe na. Gidigbo, gidigbo. Ne ikpia ne ma wẹ ne ima ọkhọ ọkhọ. Ọna ma kan ikpia. Umunumuyan, ẹ i kolo nẹ. Umunumuyan, umunumuyan, ẹ i milan. Wa i tọ ọkpa fo, wa vbe mu vbe. Wa i tọ ọkpa fo, wa vbe mu vbe. Na ye. Yọrre. Ọ gu uwẹ na, ya izẹ tae, ya rrie Nigeria. Wẹ gbe okhuo mẹ sẹ owa ne ọ khua yeye, I sẹ odọ, ẹmwẹ wẹ, I sẹ ọkhọ nọ. Ẹmwẹ uwẹ kherhe gbe, ne ọ sa wẹ khẹ ọsiọba. Ẹmwẹ uwẹ kherhe gbe, ne ọ sa wẹ ko ne orhue, a ma wẹ owa ne ọ khua, Osanobua ne ukpo va. Ẹmwẹ wẹ ofẹn ne ofẹn, ofẹn, ofẹn vbe ne ofẹn ọkhan. Irẹrẹ wẹ ka dẹrriọ a dee, u ma wan ne egbe. Ya ghe ba ke ọdiọnmwẹ. Hausa iran na do gbe mwẹ ba mwẹ mwẹ wẹ. Iran wẹ te I side wẹ. I na I ma side wẹ. A gha biẹ ọmọ ne ọ ma, a biẹ ọmọ. Emọ a bun. Ne ọ rẹn mwẹ a rrọọ, ne ẹ rẹn mwẹ rrọọ. Ọ rrọọ. U gha gberra boundary wẹ. Mẹ na nọ guan na, mẹ ye ẹguae nẹ, ẹbẹ ẹvbo ọ mu imẹ la ẹguae. E Roland ekhọe, ọ rẹn ẹmwẹ ne I ta na. Ọ wẹ ọdafẹn mwẹ ma lele mwẹ rre. Ọ wa kue na khuọ mwẹ ye ọguan na, ẹ gi irẹn ya ne irẹn. Ẹghẹ ne ima na ne owẹ rrie orin giẹ. His soul rest in peace. Ọ gha rre palace vbe ẹghẹ ni. Eja 2017, ẹ ye palace rre. Ijo! Azukọ do tie mwẹ. Mẹ ne iye ne ukoko ọmọ eke a ma kọn nẹ vbe agbọn. Iye ne ukoko ọmọ one of Germany. E ye obọ gbe ẹwẹ vbe ita na. Rhunmwuda wẹ ima mu igho giẹ. Une ni ka ogie mwẹ ẹ i ye. I rhie ẹki lala obọ ne ọmwa. Amẹ a ra miẹn eke ne u ke ye obọ sila, vbe ọ sẹghẹ. I sẹ evba iyo, Azukọ do tie mwẹ vbe ẹvbo ima. Ma vbe avbe ivbi ẹvbo ima ma na khian. A ma wu wẹ ne ọ ma judge Isonobo, idun Isonobobo. Wa si ikhuo vẹ. Akọn ọkpa ni ikhuo a sẹ okpia ni, ọnii ọre esu. Wa gie ikhuo gbe susu gbalegbale ma wẹ. Wa ji ikhuo ya ni rre iyeke ẹzẹ, wa ji iran khian ne iran ma rinmwian iran o. Igue ni rre Nigeria guan because iran miẹn ukpa ya ghe video. Audio ne da dọghẹ wa vbe media na, ya giagia. Ne iran ghẹ kini yọrre, ne ovbi ọmọ zẹ ne ovbi idun laka. Ọ emwi mu uwa. Ọ emwi mu uwa. Emwi ne u ya sẹ owo. Unu na khurhu, a do tama enikaro. Vbene uwa khin kpọlọ ka viọ igho la owa, wa viọ ẹre ladian. Vbene u ya gha ghe igho otọ nẹ do, vbene u ya gha ne iran ya vbe media, a ma giọ, wa viọ ẹre ladian. Eke ne u na kọ ya wẹ mọtan, ba mwẹ iye ni ne u ya rhie igho. Iyore wẹ vbiẹ ẹse a, u vbiẹ ẹse. U vbiẹ ẹse. U vbiẹ ẹse. Because u ẹdẹ mwẹ emwi ne u ya khẹ iyeke. Ọmwa ne ọ tie enikaro ẹse siga ẹwaẹn yọn. Wa ka si. U na ka wan yọn, u wẹ ẹghẹ ne enikaro ya miẹn wẹ emwi ne I ya viọ kua, a mu esikọ wẹ ọ wia. You are still a penal. U ye si esiga, u ye wan yọn. Gha ruẹ, gha ruẹ ye dọn. U ma ti gualọ ẹki ọkpa do. Emwi ọmwẹmwẹ ne uwẹ, emwi ne uwẹ wa silo ye egbe na, wẹ na khian ọẹn. You get your money. Uwẹ ọghe rhọba ne ọ ma wẹ. Uwẹ ọghe rhọba ne ọ ma wẹ. Osanobua enikaro, I ma wẹ ne u wu, u wu. Rhunmwuda plus one ma gualọ, ma gualọ ima ne ọ suẹn. Avbe iye, iyuẹ ne ọ silo emwi na ya guẹ, I ghi rẹn iran khuan. Iran ma wẹ mwẹ wẹ. Osanobua guẹ wa wu vbe akhuẹ, oghian. Emwi na ya, ivbi ebe French a wa sẹ evba, iran ya ye dustbin, a viọ kua vbe mu, eke na mu iku yi, iran ni mu iku, iran lọ ẹbakun. Iyobọ gbe wẹ te ọghomwẹ ban. A wa tie mwẹ vbe akhuẹ. Iye nu common one of Germany. Uwu ye guare nẹ, ẹn. Ghẹghẹ ne I ya yo. Ohin giẹ. Ẹ i mwẹ iran miẹn. Okhuo lẹkẹ ne ogun ma tọn ya wa gua. Emwa na zẹ a khian wẹ ọdọ ẹgrọ. Ọdafẹn mwẹ ma rre. Ẹvbo ni kevbe rre wa vbe a khian ya nọ. Usa mwẹ erha mwẹ ye ẹsọ mwẹ arriavbe. Ẹghẹ ne erha mwẹ a ya wẹ, I ma sẹ emwi mwẹ, I ma sẹ emwi mwẹ, lahọ, lahọ emwi mwẹ, lahọ. Ọ na mu mwẹ ke igue ye tuẹn. Deso Ẹdo vbe a ni ẹvbo ima ye, a mu mwẹ a die Ẹdo. Ẹdo a guọ mwẹ o. Ne a ya kan nọ yọn mwẹ gbere, a na rhie mwẹ ye odigbe. Iyore ofẹn nọ yan. Ẹmwẹ na ma i ka ikpia. Vbene a na miẹn ọmwa ma gie iran guan. Uhunmwu ne erha ọvbọ na rin, ne I burriọ oko odẹ ni. Ọ gha otọ ẹka na gbe. Sokpan ma ka iran wọ na vbe ẹvbo eka. Ọ gha otọ ẹka mẹ rhunmwu na gbe. Sokpan ma ka ikhuo a ye enogie iran, ọ e chief iran mwẹ ma rẹn. Ikhuo a wọ na vberriọ na ya biẹ iran. Mu ẹvbo iran gbe otọ guẹzẹguẹzẹ. Ọ gha otọ ẹgbo, ọ na kpe, sokpan ma ka, wa gie ikhuo yin ma diọn ọre avbe yan na. Ọ gha otọ Senegal, iran na kpe nuẹn, sokpan ma ka, wa gie okhuo yin mwẹ bọ ni, emwi ne ọ gie okhuo ru vbe ẹvbo ni. Ọ gha otọ Gambia nọ, sokpan ma ka, wa gie ikhuo tuẹn. Vbene na rriọ Iyore, ya wan ne egbe. Ya wan ne egbe uẹ. Ibude ya rre. Ya wan ne egbe uẹ. Ọ gberra igba 15 year old o, ne a Iyore ye wa. A gbua. Ne a gie ọmọ sẹ ne a viẹ. Ọmọ gba ye tinted glasses. Ka la ni, ọmọ gba ye tinted glasses mu la vbe owa. Ikhuo ẹtin mu ruẹ. Sokpan, ne a gie ọmọ sẹ ne a viẹ. U ma yo! I ma ẹvbo ne u yo na ya wa limo, u na yo ya tọn ka, tọn ghẹdẹ. Urho na wẹ egbe do wọ vbe, Iyore fi werriẹ. I ma wẹ ne uwẹ mu egbe ivie. Mẹ ne iye ne ukọkọ mẹ wa mu egbe ivie kakabọ. London Beat. Emwi ne ọ khọ wọ silo ye egbe egbe nọ. Ẹbẹn ne u mu mwẹ na, ọ da mwẹ vbọ. Ẹbẹn. Yẹmẹ a la do miẹn oya nọ re, na da mwẹ vbọ gbe. Kẹkẹ emwi na na ne u mu ye urhu na, da mwẹ gu mwẹ sunu ye emwi ne ọ khin, emwi ne uwa mu lẹga aro na. Ọ da mwẹ gbe Iyore. Ne a miẹn ọmwa dia gba rria vbe enu Ezekiel zue. Ne ọ wan ne ọ ma gu ẹguae ya sẹ wẹ. Ye do. Ọmwa biẹ ọmọ na emwi rre Bible. Ye do. Disgust. Wa sẹ evba ni lotọ, mẹ vbene uwa la ẹre. Ma wẹ ne u rhie bribe ne ọmwa rhọkpa. Sẹ evba rhie ekẹn ye gua uhunmwu ne otọ. Iran gbe uwa ne ọ bi ra gbe uwa ne ọ bi ye. U ma yo! A uyan, uyan, uyan. Nene igho ne u khuan, wa ya ẹro. Wa ya ẹro. Ẹdẹ ọ gua guan nẹ. Igho ukpẹn ni ka vbene uwa ya rrie, wa rrie ẹre ladian. Wa do te vbene uwa wẹ, ọ lọgha kuẹkuẹ, ọ lọgha ọbete. Vbene ikpokuta na rri zẹ, vbene uwa sẹ, vbene ọ balọ ruẹ vbe akọn, erriọ ọ balọ ikpokuta ne u guọghọ. Erriọ ẹmwẹ emwa ne u gha ghe ni ka ru na. Ne uwa wa ya lọghọ, wa tọn ne uvun ẹkẹn. Erriọ emwa ne u gha ghe ni ka ru na, erriọ ọ gha ye uwa ya. Wa i gie iran guan. U ma sẹ age of 50. De te iran miẹn wẹ vbe otọ, iran gha tuo. I ya viọ obọ odukhun iran tuo. Ba mwẹ oko dẹ ne iran re vbe egbe. Ghẹ, I tie ẹbọ ne ọmwa. Wẹ ne Iyore ẹdẹ mwẹ problem. But problem wẹ, ọ khọ wẹ vbe odaro vbe obọ enikaro. But emwa hia ne u gha go na, u khu rre enikaro rre hia wa. Emwa hia ne ọ i bẹghe uwẹ vbe ẹkpẹti ughe. Iran tie ẹbọ ne uwẹ ni. Wọn na gie iran miẹn wẹ igho rhie la owa. Vbe u mu comedy ladian dẹrriọ, I giẹgiẹ o. Osanobua ne ọ wa ru comedy na khian, ọ ke a rhie ẹvbo na na biẹ. Oghe nọ, uwu mu ebu ẹre ye idulaka. U ma ne ovbi idulaka vbene ebu ẹre odọ ye ma. Iran wu de estate vbe Eko, u rhie otọ ne iran ya vba, ne iran bẹlẹ owa lele our market. I ma de te uwu mu ukpo ye idulaka. I ma ẹvbo ne unu na gha evbare, iran ma nọ nẹ kua ni, Iyore wan egbe. Iyore ne ovbi ọmọ zẹ, wan egbe, bude ya rre. Iyore ne ovbi ọmọ zẹ ne ovbi idulaka, wan egbe. Ọna do tama uwa ya danmwẹ na. Wa ya wẹ ẹse, wa la oghogho, wa ya wẹ ẹse. Wa rinmwian Iyore ne ọ gbẹn odu nuẹn. Wa ya gu mwẹ rinmwian Iyore ne ọ gbẹn odu nuẹn. Wa wẹ ne Iyore gbẹn odu nuẹn, gu mwẹ, uwọn fi gbọn gua vua unu. A wẹ ne ọ gbẹn odu nuẹn, ọ ke a gbọn ghẹrẹ. Iyore ma nu erhunmwu ne egbe ẹre. Ọ ma le erhunmwu ne egbe ẹre. Le erhunmwu ne egbe ẹre ne mọ. Le erhunmwu ye egbe ẹre. Kọ, Erha do tama uwa ni ivbi Ẹdo. Wa gu mwẹ rinmwian Iyore ne ọ le erhunmwu ye egbe ẹre ni. Wa kha zẹ kpẹ.